tú riamh spríle de chara, agus dúirt siad ní léon seans ad an cliffe seo ruachtáil. Céad a chéilíonn san focail sin seans? Go sinna tamas chuna phlé inniuh. Seans ná an cosúlach gur dárló rud éigin. Nis, inniuh, tamas chuna breanna mai rudaí go cínte go dárló siad, rudaí ní léon seans go dárló siad, agus riont rudaí béide go dárló siad. Breanann seo ar an máir an seo. An seo cínte go dárló. Bhfuil ná smaoine bheith aon cheo agus cínte go dárló se. Mar hampla, cínte go mbeidh tanim céanna ar tamáireach is tá ar inniuh. Níl sé sin chuna airú. An seo cínte nach dárló se. Bhfuil ná smaoine bheith aon cheo agus cínte nach dárló se? Tá sin éasca go maith. Mar hampla, sé cínte nach mbeidh mise ná an eitill tamáireach. Cínte nach dárló se sin. Nis, an seo tá cúpla rud an seo agus tá géir iad a chóirteáil. An cé ceann ná, airó an dhíon gach maidin. Go cheapan tú? Cén seans atá aige sin? An cínte go dárló se? nó cínte nach dárló se? Go cheapan tú? Sáirmha, cínte go dárló se sin. So le go man seo in aice le cínte go dárló. Ámha. Nis, an tarla ceann. By Elvis Presley mar réiteoir ag cliffe ceannis umánaíochta na héireann. Tá ceann sin anseabhúideach ar fad nach bhfuil. Cad a cheapans tú? Ámha, cínte nach dárla se sin. Níl aon seans go mbeidh Elvis Presley mar réiteoir i Barc na Phróca. Nis, an tríú ceann. Tite a cháisc ar an dúnach i gcónaí. Nis, cad a cheapan tú fin gáin sin? Bír an tréis na cosca ag airú chuilh bliain, ach i gcónaí titin an cháisc ar an dúnach, agus tugtar dúnach cosca ar an dúnach sin. Mar sin, cínte go dárla se seo. Nis, cé can eile. Seofar bád ar an bortach. Cad a cheapan tú? Ní bhíonn bád ar an bortach, bíonn tíosa go gladach agus ar a bhharige. Mar sin, ámha ar fad, cínte ní tharla se seo. Nis, cé can eile? Ba an sathran i ní an ine i gcónaí. Tá saganne go ditin an sathran i gcónaí hééis an ine. Mar sin, cínte go dárla se seo. Nis, ceann amháin eile go na cuide seo. Seine lacha port ar an bhidal. Ámha ar fad, cínte ní tharla se seo. Níl aon bhealach go mbeidh lacha ná an fidle haint. Nis, tá trí cínim sin ein, cínte go dárla na cuide seo agus cínte nach dárla na cuide seo. Tá cúplacán eile mo láimhem. Nis, níl na cuide seo cha éasca. Mar eicnas tú tá spás an seo idir cínte go dárla, cínte nach dárla. As camus na cuide seo a leagann sa spás seo. An cé ceann ná, ba sé curbáistí máireach. Cad a cheapan tú? Ní mus ná rá cínte go dárla se, nó cínte nach dárla se, tá seans an go dárla se. Tá seans maithan go dárla se fiú. Mar sin, fághain sinna agus beidir níos goide gon taobh seo. Nis, cé can eile ná, go mutha éire bon óir ag na chéad clifí Olimpiacha eile. I ríist, ní mus ná rá cínte nó nach dárla se, mar sin chuirimid síos láinsethe, má tá seans an. Ach, tá sé an-dechar bon óir ruachtar ag clifí Olimpiacha, mar sin, fághain níos fuide gon taobh sethe. An ceann deire ná, go gluist tú an tóran is fearlacht ar an radio. I ríist, tá seans an go dárla se sin, so le go man seotha, agus béidir go bhhaicma níos goide go cínte go dárla se. Mar tá seans maith go dárla se sin. Nis, an chéad eile go tú smaoine bheith rudaí, smaoine cén seans atá leis na rudaí sin. Cínte go dárla se, seans go dárla se, nó cínte nach dárla se.